Tuir planu tinan ne'e, Sentru Nasionál Chega sei harii tan uma lima ba vítima sobrevivente sira. Diretór Ezekutivu Sentru Nasionál Chega, Hugo Maria Fernandes, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin partisipa enkontru parseiru estratéjiku iha salaun Sentru Nasionál Chega, kinta-feira semana ne'e. To'o tinan kotuk 15. Tinan ne'e ita planu atu halo tan lima. Maibé munisípiu Dili iha, Oekusi iha, Viqueque iha, Ainaro iha, Suai iha, Lospalos iha, Ataúro iha, ne'e mak kurang ne'e. Maibé importante husi uma ne'e agora ho uma naroman ba povu. Tanba ita mós iha koordenasaun ho MAE, ne'ebé mak halo uma naroman ba povu, sira mós atribui mós uma ba sobrevivente. Hugo Maria Fernandes afirma, uma hirak ne'ebé Sentru Nasionál Chega harii ne'e, ho totál orsamentu hamutuk 90.000 dólares amerikanu. Aleinde ne'e, Sentru Nasionál Chega mós apoiu bolsa estudu ba estudante na'in-hitu, ne'ebé mak daudaun ne'e hala'o hela estudu iha Institute of Business, IOB, Universidade da Paz, no Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. No tinan ne'e, kontinua tau fundu ba ema na'in 10, maibé sei liuhusi prosesu selesaun no rejistu molok halo atribuisaun. Durante ne'e, Sentru Nasionál Chega mós iha baze de dadus kona-ba sobrevivente sira, mas daudaun ne'e kontinua halo rejistu ba sira, no Sentru Nasionál Chega rasik iha dadus hamutuk 2000. Nune'e mós husi CAVR rasik kuaze iha 15.000. Ida-ne'e seidauk aumenta husi organizasaun sosiedade sivíl ho siénsia sira. Portantu, dadus sira-ne'e husi tinan 2019 to'o agora. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.